كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар ду. Рузбан дийнахьа, маьждигаш хьалха, маьждигаш чохьа, маьждигаш долчохьа сагӀа доьхуш зударий хуьлу, тӀаккха зударий боцурш иштта нах хуьлу. Иза и муха ду аьлла хаттар ду. ТӀаккха цунах муха кхета веза, оцу хьолехьа муха хила веза, царна хӀума яла еза я цаьрга дӀахьажа ца веза, цу хьокъехь аьлла. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. ПӀераскан дийнахьа, пятницахь рузба долчу дийнахьа, нахана цигахь сагӀа доьхуш болчарна сагӀа далара, Ӏеламчу наха иза мегар ду аьлла, царна сагӀа дала мегаш ду боху. ТӀаккха цунна даьхкина цхьацца хьадисаш ду, масалан, тӀаккха Муснад Ӏабдурраззакъ чохь деана хьадис ду, тӀаккха: «الصدقة في يوم الجمعة أعظم من الصدقة في سائر الأيام», аьлла. Иштта Муснад Ибн Аби Шайба чохь деана, и сагӀа далар иза рузбан дийнахь и далар деза ду аьлла. Иза рузбан дийнахь делла сагӀа цунах ял сов йолу аьлла. ТӀаккха иштта даьхкина тайп-тайпана хьадисаш ду, дала Ӏеламчу наха уьш гӀийла ду аьлла, Ӏеламчу наха уьш гӀийла ду аьлла. ТӀаккха иштта деана хьадис ду, иза имам Заркашис дуьйцу иза, тӀаккха маьждигехьа сагӀа доьхуш стаг валахьа, цунна сагӀа далара мегаш хӀума ду иза боху цо, цхьа а цунна сагӀа далара хӀума дац, сагӀа делча цунах сагӀа хир ду, иншааллахӀ. ТӀаккха цо хьадалош цига хьадис ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хаьттина хилла шен сахьабашка хаьттинчу хенахьа, тахана цхьаммо миска стагана сагӀа делий аша аьлла, цхьаммо миска стаг вузийна яа мелий аша аьллачу хенахь, Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, аьлла кхара хьадиса, хьадис дийцинарг Ӏабдуррахьман ибн Абу Бакр ва Абу Бакра кӀант Ӏабдуррахьмана дийцина хьадис ду иза, радияллаху Ӏанхума. Хаьттинчу хенахь тӀаккха Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, аьлла, ша маьждиг чу ваханчу хенахьа, шайна цхьа сагӀа доьхуш стаг тӀевеара, тӀаккха ша цунна яла хӀума ца хилла, шен кӀант Ӏабдуррахьманигахьа бепиг кусок яра боху, и цуьнгара хьа а эцна, элира ша аьлла. Делахь и хьадис, хӀара хьадис гӀийла хьадис ду, мурсал хьадис ду. ТӀаккха кхин деана, вукху Къуръан аятангахьа: «ويؤتون الزكاة وهم راكعون» бохуш долу аятангахьа, тӀаккха уьш закат луш бу уьш шаьш рукуӀехь болуш аьлла деана. Цу хьокъехь Ӏеламчу наха аьлла цхьаболчара, иза Ӏали, радияллаху Ӏанху, цунна хьокъехь деана ду аьлла, иза ламазехь рукуӀехь волчу хенахь цхьамма тӀе а веана цуьнга сагӀа декъначу хенахьа, цо шен пӀелгара даьккхина мухӀар деллера цунна аьлла. ТӀаккха Ӏеламчу наха ма-аллара, иза хӀара хьадис сецна далахь, я хьадис цигахь лууш дерг суннат ламаз дара боху. ТӀаккха доцца аьлча, Ӏеламчу наха магадо иза. СагӀа дала доьхуш волу, маьждигехь сагӀа доьхуш болу нахана сагӀа дала магадо. Делахь цхьаболчара, Ӏеламчу наха, Ибн Муфлихьс, масалан, цара билгалдина, иза маьждиг кертахь сагӀа дехара, иза карахӀат ду боху цара. КарахӀат ду иза. ТӀаккха делахь деха магош ду. Юха цхьаболчара хӀун аьлла, имам Ахьмад иштта, цара, имам Ахьмадигара деана ду иза, нагахь санна и сагӀа доьхуш волу стага, и сагӀа доьхуш верг, иза нахана зе деш вацахь, масалан, нахана коча оьхуш, я ламазаш деш болуш, ламаз дина бовлий, тӀе а оьхуш, и сагӀанаш доьхуш, уьш нахана бале болуш бацахь, цаьрга сагӀа деха мегар ду, царна сагӀа дала мегар ду аьлла. ТӀаккха иштта имам Ахьмадигара деана ду, нагахь санна и сагӀа доьхуш волу стага, цо хутӀба дӀадоладале, цо сагӀа деххехь, сагӀа а деха, юха цул тӀаьхьа хутӀба дӀадоладелча, охьа а хиъна, шен хутӀбане ладогӀа рузба дина, цул тӀаьхьа цо сагӀа дехахьа, цунна сагӀа дала мегар ду, цо сагӀа деха мегар ду аьлла. Иштта Ӏеламчу наха магийна иза, валлаху аӀлам, цхьаболчара. Делахь цигахьа шейх Ибн Ӏусайминига хаьттинчу хенахь иза, пӀераскан дийнахьа и сагӀа дала, маьждигехь сагӀа дала мегий аьлла хаьттича, цо и сагӀа дала мегар ду боху цо иза. ТӀаккха и луш волчо, цо лучу хенахьа хӀара стага, мискох шайн ойланца хӀара дукхох хьашт йолуш ву-кх аьлла шайн ойланца шайна хетта волу стага, цунна цо шайн цӀена ниятца сагӀина хӀума лахьа, цунна иза сагӀа хир ду, сагӀа кхочуш хир ду цунна боху цо. ТӀаккха цул тӀаьхьа цунна иза хьал долуш вуй хиъехь даже. ХӀунда аьлча цо дуьххьара и сагӀа лучу хенахь и стага цунна шен дагахьа цунна иза мелла миска хетта, цо цунна делла иза шен цӀена ниятца, иза цунна сагӀа къобалдийр ду Аллаху субхьанаху ва таӀала. Делахь Ӏеламчу наха, шейх Ибн Ӏусайминс билгалдо иза, тӀаккха иштта кхиболу Ӏеламчу наха билгалдо иза, иштта маьждигашкахьа, масалан, иштта сагӀа доьхуш болу нахана и сагӀа луш, и хӀума долчу хенахь цунах нагахь санна уьш дукха тӀех уже хьагуллуш оцу маьждигехь, хуьлий нахана уже лартӀахь ламаз дан ца вуьтуш, я нахана АллахӀ хьахо ца вуьтуш, иштта, АллахӀа ламаз дечу хенахь хала дагахь хуьлуш волу, и хала деш далахь цара, царна хӀу цунах ца дала мегар ду бах цо, царна ца дала, тӀаккха иза имаманга доьзар ду, оцу маьждиг кертахь волу имаме доьзар ду, цо шен лаахь уьш оцу кертара арабаха йиш йолу цунна, уьш нахана новкъарло ца яйта. Амма нахана новкъарло еш боцуша, иштта сагӀа доьхуш и нах балахь а, ламаз деш болчарна царна сагӀа дала мегар ду олу Ӏеламнаха, валлаху таӀала аӀлам.